Lahelo team lo ninung do. Toi phong hang tha. Hey, good evening guys. Hope you had an amazing day. Lasi pini ba vlog abang ke nelitum dak koson lo pi, Sar Senot a-team atum cricket kakhela do jirpo atum. Lasi hadak an langdun rai pu. Lasi non damnang final di? Final lo. Yeah, it's final. Mama hai chinipo pini. Da. Lahelo Sar Senot Korean Village lo. To lasi non abang ke nelitum apamu pen hadak Sar Senot pen vanglo khela langdunji aphan lasi. Non abang ke nelitum Dongka pen vangchetlo dak, son lo pi Rongkimi pu dak anke model school adung. Lasi pini ladak ne nangtum aphan nangpaklangji pu abang ke lalo. Ladak non ne nung kedo ladak waiting shed do. Model school, Kothepi Model School opposite side si do laso a-waiting shed. Lasi laso a-waiting shed kabonai la-an akelang me lo ne, non abang ke koson lo pi ho. Lang athai avepinlo. Ekdom barak thanglo. Lasi non ne nangtum aphan nangpaklangpo. Kedo athai masi avepinlo. Do ingtungte. Lasi lang sina. Lasi adim abang nangtum theklongpo. Avepinlo. Ceiling la arni kekhor homoi kedo tin aluk kapave aphan ceiling abang ko-an ne nang sima pi ceiling ta eplang ave, echet ave. Ingpen kangni adim ta kopi tong keklem-etlo ne. Ne paklangpo. Jo langtha kangni adim. Tiles le theklaplo. Kopi tong keklem ne sini dalo. Dalo. Langtha. Anke nangtum nangpaklangthuji pulote la langtha niphung song ventilator ta avepinlo, ceiling avelo. Non abang ke majok le chokche sita kechokche an chokchelo di damtang alang di. Lalo. Sita non ephrang abang ke lahai abang phalang nune da si mejo. Athe ke lahai abostu ke thang nangchuri dunde ke hoi atum aphan ke. Kalang. Ma pulo di. Kalang. Athe non ke koson lo pi gari kachonghong punon. Non son dak model school ingpu ingpu pelang nangkok mo ingpu lote student atum kesang athai. Lahai aphansi bang ke sema pi mati. Arve lasi lahai kejang, arni kekhor, oh, kedo kedam atum ta kejoi ke. Ko-an ne. Oh, lahai aphan mati di lasi lason mang chelang no dak lasi. Majok le pusitame non abang ke mo ephrang abang keklem ke si ke melo. Athe ke la-an ke chingin so me set an le yo. Chetherak meme. Ceiling eplang ta ave. Ceiling eplang ta ave theksi theklelo. Lasi non abang ke damnang. Khela ta kecheng pune pine ho. Final ta hai ta. Oh, hadak pai pali dun sinang lasi. Let's go. You go again without remorse, without heart. In your head, you're right, but in my head, you are the bad. I wanna show to the world that you're the bad one. You always been bad. That you stole my love, you stole my time, you stole my heart. You begging me to come out with you, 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 you. I don't know, I'm fine without you, you. Yes guys, lasi non abang field angbong lutdun choklo yo ne la players atum aphan. Mohor nep dunji pu. मैदान के बाहर और कुछ ही समय बाद में CSA मैदान पर आज इस फाइनल मैच को स्वागत के लिए तैयारी पे सीएम सर अभी मैदान अपना मास्क पहन चुके हैं। उधर सीएम सर के साथ फोटो सेशन में। Summer T10 Cricket Championship 2019. Labangso final match along pini nelitum alohi sarpo. Nelitum pachibon nai. Champion kati-kati. Cricket tournament jirpo jirpi lapen ke kethe keding atum aphrangsi nangtum aphan suri suri akardom pajirlo, kardom. Jirpi pen pini final match biponsi nelitum anta pini vang ke. Sir, poor leg offside. CEM sir aphan sitame lapen nangchetongdun MAC, EM alangtum aphan sitame labangso kangpu final. So guys, opening is done. Now he is also the player from our team. He'll be playing, and we wish you all the best. Thank you. I think we'll win it today, and we'll have a great party this evening. Yeah. Match le lang nang ke. Let's see. To lasi non abangke photo session yo. Red Wing lalo pathu a-team lo. Lasi non abangke photo session. Lalo team lo ninung do. Toi phong hang tha. Kehai asi tung se the the hoile mala. Yes. Final haidetlo pini ke. Ning haidetlo, ning arong. Yes guys, lasi non abangke nejirpo atum a-team hai chele. A-team amen ke Red Wing pu. Anke la opponent atum abang team yo de? 11 Star. Oh, 11 Star. Kheroni. Lasi 11 Star Kheroni atum abangke rem hok lo. Jirpo atum a-team Red Wing atum abang hai tale. Lasi Dongkamukam Red Wing. Lasi Red Wing atum anta congratulations lo. Lasi non abangke alangtum la kapejut dak kopi pine nong-e pajir aphan dak chingsom bomle ninung. Oh, non ladak nangpaklangdunpo, pima dak chiplang. Oh, I feel it tonight. There's something inside that I can't ignore. Oh, I feel it tonight. That look in your eyes got me begging for more. Oh, I feel it tonight. There's something inside that I can't ignore. Oh, I feel it tonight. That look in your eyes got me begging for more. T10 cricket tournament along. So guys, pini a-game abang lalo yo. Lasi kehai ta Red Wing atum lo, so congratulations to the Red Wing. Lasi pini a-vlog abang la-an vetlo, asapso itum ta kam do chet kedam ning, lasi pini a-vlog un-elo. Lasi jo dak nangchetongdun jirpo atum do, langtha handsome people atum. Handsome man. Handsome guy. Lasi pini a-vlog la-an chotlo, give a like and don't forget to subscribe and pini puhi pulote comment down below. So until then, see you in the next one.